Ehón Dubai hoóde dec yían Iranor muúntu bílkul serendar óigiyoi. Kiyólla hoilé onorá dekkíla de ze decóre Israel 2 hoiyóre nam dil, 2 lombór Israel hoiyóre nam dil, é dec yían ehón Iranor muúntu norom óigiyoi ya. Zeén néki giyé de hali ekkán riport neillé de ki, zeén néki yiántu US adde Iranor mazé ze sular mazé larái solér, é sular mazé 20 biliyon foijjonto Iranor thiañ Dubair bengor mazé accíl. Thiañ inoré USA sanction mariyóre friz gorí félaiyé, yáni thiañ inoré bondi banai félaiyé, bondók gorí félaiyé. Toi larái ze sular mazé hótom óiye, é sular mazé giyé de haliya UAE r kissú lidar ókkol Teheranor mazé giyé. Tóile Teheranor mazé zonor fore hoódde ki, añára tuáñrar zedúkkun thiañ asé 20 biliyon, ín biggín di félaiyum. Toi tuáñrattú ekkán añáráre garanti diya foribó de ki, tuáñra añárar uore strike gorí nofaribá, ethék gorí nofaribá. Añárar ekkán corot úde yían asé dé. Tuáñra zodi añárar uore ethék nogoródde óile tuáñrar 20 biliyon thiañ tuáñráre di félaiyum. Iín hone hoóddiya? UAE ye hoitó saádde. Tóile añára dekkílam de yiántu 3 din age yó óde óde UAE ye 3 biliyon thiañ 2 thon foijjonto cúna loiyóre 15 wán plenor modot loiyóre Iranor mazé giyé, Teheranor mazé giyé. Yá yó ítara hoiyé dé ki, meherbanir sáñte tuáñra añárar uore ethék nogoijjó, añára búlor sáñte tuáñrar decór mazé ze cisbis luksán goijjí, íinor gunári dir dé ki, 3 biliyon thiañ dir, 2 thon foijjonto cúna dir. Iín añára búlor uore tuáñrar Iranor mazé ethék goijjí dé étella bóliyóre diddiya. Toi añárattú honó moncá nái Iran loiyóre larái goríbar. Tóile étella bóliyóre añára ekkán hotá saiyúm dé ki, tuáñra añárar uore ethék nogoijjó. Tóile iín hon decé goróddiya? Ze decóre añára 2 lombór Israel hoiyóre nam diílam. Añára dií dé noó, oinno zone espárt ókkolé diyér ar añára hoiyí dé uá. Tóile ze decóre añára 2 lombór Israel hoitám, é dec yían foijjonto uzu óigiyoi Iranor muúntu. Tóile yián loiyóre añára buzí faridde Arob dec ziín asé, musúlman dec ziín asé, íin biggín uggúa ói zargói Israelor kílaf. Soóya, itará ehón uggúa dhiféns egiriméne goittó sár, ar dhákottú musúlman dec ziín asé íin uggúa ói zaitó sár. Tóile é thiañ íin dibar cómot mazé añára dekídde Dubaiye dedde. Bát yíanor fisé úde Dubai noó, US oró bodda hát asé. USA ye diya bad dete Dubaiye thiañ íin nelai di farer. Tóile yían loiyóre añára buzídde USA yó córme muúntu aái nofaredde, córme di nofaredde Dubaire áta diya bad diya. Cúkuriya, aziyar bídiyo eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.